Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, apa kabar? Semoga kalian sehat selalu. Pada kesempatan kali ini, saya akan memberikan informasi tentang cara minum obat Thermorex anak. Nah, di sini ada dua Thermorex, yaitu Thermorex sirup berwarna putih dan Thermorex plus berwarna kuning. Apa bedanya? Nah, sebelum memulainya, mohon untuk dukungannya jangan lupa like dan subscribe agar tidak ketinggalan informasi tentang kami. Thermorex adalah obat penurun panas dan juga obat batuk untuk anak yang merupakan produk dari Konimed. Ibu-ibu atau bapak-bapak yang mempunyai anak mengalami demam, batuk pilek, saya sarankan pakai produk ini. Nah, apa perbedaannya antara Thermorex sirup biasa sama Thermorex plus? Nah, untuk Thermorex sirup biasa ini itu mengandung paracetamol, yaitu berdosis 160 mg. Jadi fungsinya lebih ke meringankan rasa sakit kepala, pusing, demam, dan sakit gigi bisa. Jadi misalnya ibu-ibu punya anak atau balita yang mengalami gejala demam, panas, pusing, atau sakit gigi, saya sarankan pakai Thermorex yang sirup biasa. Di sini udah ada tertera aturan minumnya. Dari mulai 0 tahun sampai 1 tahun sampai 12 tahun sudah tertera. Setengah sendok takar, 1 sendok takar, itu di sini sudah ada brosurnya. Sedangkan Thermorex Plus diindikasikan untuk gejala seperti panas, batuk, dan pilek. Nah, jadi misalnya sang buah hati mengalami gejala panas, batuk, pilek, panas, berdahak, harus pakai Thermorex yang Thermorex Plus. Jadi fungsinya ini sama ini beda ya. Kalau ini khusus buat demam aja, sedangkan ini buat batuk, pilek, dan panas, lebih komplit ibaratnya gitu ya. Nah, untuk dosis aturan pakainya sudah tertera di sini, yaitu minimal digunakan untuk 2 tahun sampai 12 tahun. 1 sendok takar, 2 sendok takar. Jadi kita udah tahu ya perbedaannya ya. Harus paham antara Thermorex biasa dan Thermorex Plus. Jadi kalau misalnya dia demam aja, pakailah Thermorex ini. Sedangkan untuk yang sedang mengalami gejala panas, batuk, pilek, saya sarankan pakai Thermorex Plus. Dimulai dari 2 tahun. Nah, untuk harganya itu sekisaran 15.000 sampai 20.000, tergantung lokasi daerah kalian. Berbeda dikit gak apa-apa, yang penting anak bisa cepat sembuh, sehat kembali, bisa beraktivitas seperti biasanya. Belilah di apotek terdekat, jangan beli di sembarang tempat, takutnya banyak produk yang tiruan. Karena biasanya kalau beli di apotek dijamin udah resmi, karena udah diawasin sama pemerintah setiap apotek. Atau bisa konsultasi ke dokter terlebih dahulu untuk cara pakainya, atau langsung ke apotekernya atau penjualnya, dia akan lebih paham. Nah, jika sudah di minuman ini masih belum turun-turun juga atau batuknya belum reda, langsung saja ke konsultasi ke dokter atau klinik. Kenapa kalau anak saya belum sembuh? Mungkin karena ada infeksi tenggorokan atau gejala lainnya. Nah, itu aja yang dapat saya sampaikan. Semoga bermanfaat buat ibu-ibu atau bapak-bapak yang punya anak yang mengalami gejala demam, batuk, pilek. Semoga cepat lekas sembuh. Oke, jangan lupa like dan subscribe agar tidak ketinggalan info-info menarik tentang info kesehatan dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi.